Tasi Tolu ne'ebé antes ne'e nakonu ho bee no tahu inklui fo'er kauza husi inundasaun ne'ebé akontese iha loron 4 fulan Abríl liubá, daudaun ne'e nakfilak ona ba ambiente ne'ebé moos no saudavel, tanba esforsu Kay Rala Xanana Gusmão ho komunidade sira. Durante loron rua nia laran hahú husi kinta to'o retira ekipamentu supa bee husi Tasi Tolu, líder karizmátiku ne'e mobiliza komunidade liuliu labarik ki'ik sira hodi halo limpeza jerál iha arredores refere. Arredór Tasi Tolu daudaun ne'e sai furak no nabilan iha ema hotu nia matan. No iha loron sábadu semana ne'e antes husik hela Tasi Tolu hodi konsentra fali ba fatin seluk ne'ebé presiza tulun, Xanana kontinua servisu hamutuk ho komunidade hodi monta kuadru avizu ne'ebé hakerek labele soe fo'er arbiru. Iha biban ne'e mós molok fila Xanana kontinua halo limpeza no orienta juventude sira atu hamoos lagoa ninin, nune'e bele sai furak liután. Juventude sira mós haksolok tebes ho aktu Xanana nian ne'e, nune'e wainhira leba kuadru avizu ne'e atu monta, Xanana ho joven hirak ne'e hamutuk hananu múzika. Aleinde ne'e, sidadaun estranjeiru na'in-rua hakbesik ba Xanana hodi louva saida mak líder ne'e halo, no komunidade sira ne'ebé vizita fatin ne'e sente kontente tanba ambiente iha lagoa Tasi Tolu la hanesan uluk ona. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.